eru innáttagerðar frá rannsóknastofnun SSU á Hestabrú sem eru hérna við okkur í kvöld og það standa heilsusvörð fyrir liðan okkar. Ég vil vera veit fyrir því að þetta er lífutunda mótaðurinn. Ég veist að þetta er í tíu ári, það verður ekki smá á að næsta ári í tíu. En ég hef að kalla það inn liði og fyrst á við auðsóknstjálögu. Allt er þetta hæst í Nahamara, hæst ásvast ekki síðan.
Ég er að treysta stofa og koma hérna niður og fann hann að fórnum á þetta.